Ka ʻoku ou pōpoaki ki heʻeku fineʻeiki, ʻoku ou tomuʻa fakamālō ki he Tamai Hēvani ʻene tāpuakiʻi ʻaki au ha faʻē lelei mo fakaʻofoʻofa, ke ne ʻomai au ki he māmani ko eni, pea ne tauhi au, mo tokoniʻi au, pea akoʻi au ke u aʻu ki he tuʻunga ko eni he ʻaho ni. ʻOku ou fuʻu fefine. Pea ʻoku ou fiefia pea fakamālō ai kiate koe Mom, Sinamoni Valikoula Fakatou, ʻoku ou ʻofa lahi kiate koe Mom. Thank you for everything. And all the mothers out there, mālō ʻaupito siʻomou ngaahi poupou mo e ngaahi tokoni kotoa pē kiate au. ʻOku ou fakamālō atu ki he faingamālie ko eni ʻoku tuku mai kiate au ke tuku atu ʻeku pōpoaki talamonū ki heʻeku fineʻeiki. ʻIkai ke u faʻa saiʻia ke u fai e meʻa ko ia pea ko e fineʻeiki foki ko e muli. So, Mom, Joanne Wolfgram, I'd like to wish you a very happy Mother's Day this Mother's Day, and this will be our first Mother's Day without my father, who had passed away last October. So, Mom, happy Mother's Day to you. And to all the moms out there, happy Mother's Day. Tautefito ki heʻemau kau ngāue ko eni ʻi fuʻu vava, siʻi ngaahi faʻē ko eni, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu. And happy Mother's Day atu kiate kimoutolu mo homou ngaahi fāmili. Mālō. Pehē ni ha Sāpate Faʻē, ha talamonū ki he faʻē. Ko Heʻanevai Sisilia Hafoka. Tauange pē te ne hanga ʻo toe ʻoatu ha ngaahi taʻu lahi kiate koe, pea mo ha ngaahi moʻui fiefia.